Sverri, fyrsta leið, velkominn bara í boltan aftur og velkominn í Pepsi-deildina. Takk fyrir það, takk fyrir það. Hvar fannst þið svona þessi leikur tapast í kvöld hjá þínu manni? Var það þetta, þessi vita spilna á þetta reyðspil, var það breytti það leiknum, algjörlega það? Ekki spurning, hann hérna tapast á því atviki, ekki spurning. Við lögum upp með hérna leikinn dag, með að þrýsta boltanum upp og farið út í smá svona old school fótbolta. Við vissum hvernig þið myndi pressa. Þeir eru mjög góðir í pressinu sinni og eru búin að fara langt á því allavega undirbúningstímabilinu. Þannig að þeir sköpuðu ekki nein færi, svo fá þeir þessa hornspinnu og við klikkum í dekningu þar og fáum í kjölfari rautt spjald á okkur og við erum raunar okkar gameplan er búið að ganga fullkomlega upp þótt að það hefur verið fallegt og þá gekk það upp og það var það sem við lögum upp með. Viðar fékk dauðafæri henni fyrir hálfleik og þannig að auðvitað voru þeir svona meira boltan en þetta breytti í gangi í leiksins, þetta rauða spjald og sérstaklega þessi vítaspinna. Svo hvernig var það ekki í vít, hvernig var seinna markið á þeim? Hauka Páll skorar á löngu færi þarna. Já, það kemur bara báns og það var ekki nóg nálægt en einhvers sem er mjög vel gert í honum. Leikur var svona í jafnvægin því í við betri einmitt svona þessi dómur er náttúrulega stutt á milli í þess en svona þið voruð að skapa einmitt, sérst að við það sérstaklega fram við mjög öflugur. Já, og okkar gameplan gekk upp þótt að það hafi kannski ekki verið fallegt að þá hérna, þá gekk upp, þannig að það var það sem við lögðum upp með og þetta þarf ekki alltaf að vera fallegt. Við vissum hvernig valið myndi pressa á, við töldum að þetta verið besta leiðin gegn þeim og við komumst í 1-0 og síðan fáum við þetta víta okkur eins og ég sagði og við, mér fannst við okkar gameplan gekk þannig sér upp en svo undir lokin og þá spilum við ekki boltanum og þannig að þetta er bara það 50-50 leikur og svona er þetta bara. Þá voru bara næsti leikur mjög við þessa spilinu mennsku þá ég þig eftir að ná einhverju fullt að stiðum í sumar því það er mikið í liðinu og mikið að gerast klárlega. Ekki spurning, við þurfum bara hérna spýti lófan og fara núna að einhver sæðið og halda áfram að hérna leggja á okkur og spila svona svo við gerðum lunga leiksins í dag en svo eru náttúrulega margt þannig okkur leik sem við þurfum að laga en það vissu allir að þetta myndi ekkert vera hérna fallegt svona fyrstu leikunum.